ntxhi na, tam sim no ces yawg laus yuav dhia saum no rau hauv, cov niag ncej tuaj. Qhov no taub heev na, hauv no na, tab sis mas ib yam cov txawj haus dej ces zoo nkaus zoo no, yog cov tsis txawj haus dej ces xyov tawm puas laib los na. Koj puas txawj luam dej? Xaum, xaum ib lub ces los ze ze tej no. Yog no hu mas kom lawv nqa lub tsho los mas. Npawg laub npawg loj xwb mas. Xis ni. Kuv mas hu kuv txaj. Ai no tsis sim ua cas. Au xiab puas nyais hab laus ne, phuj nees. Mas lam tua diam hab laus ne. Xis ni. Koj los ces koj nyob no ces koj tuav ub tuav no no ces tej thaum plam los nws yeej tsis ntawd na. Tsis muaj. Ntshai tsis, kuv tsis ntshai, kuv yog muaj xiab xwb xwb. Lawv nyob no ces qhov no yeej taub kawg li. Coj Xis Nis los zaum ntawm lub pob zeb ko. Xis Nis ib twb tsis txog hauv. Twb tsis txog hauv av ne. Tab sis muaj ib pob zeb nyob no lawm. Cov no mas koj yuav tsum yog txawj ib. Txawj luam dej cawv cawv. Tso tes mas, tso tes hos, tso tes hos. Nquas tes mas. Tsis vau li os na, tsis tog. Tes ua. Ua hais. Tus tus tab. Xis Nis, koj tsis lam xaus. Nyob ntawm tej no tau as. Kaum phav. Koj muab ntsaws tau. ຄົນອັນລອຍນ້ຳບໍ່ເປັນນີ້ ມີແຕ່ຜູ້ລອຍນ້ຳບໍ່ເປັນ. ເອົາສາຍອັນນີ້ສອດຂານີ້ນະ ສາຍນີ້ ເອົາຂາເຂົ້າ. Koj saib niag tod na, keej li keej os niag tod, niag tod twb tsis au xiab xwb xib ne. Thaum peb me ces luaj txiv neej ces peb txawj ua. A yia, khuam no thiaj li os. Tau ka. Txiv Nis pais me na. Koj maj mam cob nws, nws kam kawg nws thaub koj na. Es koj maj mam hais mas nws kam. Nai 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 nai. Xum xim xwb cov neeg no. Os, da a pais da dej npwj npwj los. Ntag kawg. Koj maj mam los no, koj txhob los no. Yog thaum twg koj ploj kiag ces koj sib zog nqua no ces nws tsis cas os. Tab sis mas thaum twg lawv tuaj ua koj mas koj txhob siv zog nqua es kom koj ua lawv hauv es kom koj nyob sab saud. Koj hauv lawv ua nyob hauv. Nyab os. Tsis tawm li a. Cas. Tej no ob niam txiv tuaj da dej puag nram Vaj Vias. Niag niam txawj luam dej, niag txiv tsis txawj luam dej, niag txiv hnav xwb xu xij tau tim pob dej, niag niam da dej. Yog los ua kib es koj kaum ces. Yog los vau kev es tau lub thawj khaws ces yog los vau kev nyob tim ntug. Ces no Sydney. Cas tus niam tsis rau tus txiv, tus txiv yog rau tus txiv, tus txiv yog muab tus twg.